Wel, am olygfa yma ynghylch y Gwartheg, yr Heifrod Limousin, y dosbarth cynta ar fore di llun y ffair sydd yn hawlio'n sylw ni i gyd. Arwyn Morgans y beirniad wrthi yn ei chanol i ac yn cael modd i fyw. Yn mwynhau, dwi'n meddwl, y gwaith pwysig sydd ag yn y ffair eleni. Anghara Davies, Bryn Glas, Ponterwyd sy'n gwmni fi o hyd. Mae'r dosbarth yma, wel, hollti blew am ni wyt ti rhwng y Gwartheg. Maen nhw i gyd mor debyg, yndyn nhw? Oren, mae nhw'n debyg ofnadw. Ond falle bod ni'n gweld bach o batrwm yn hyn, bod Arwyn di mynd am yr heither drwma eto. Ond wared teg iddi, mae'n heither dda. Mae wedi gweld nhw'n cerdded o gwmpas nawr unwaith, a mae'n tynnu nhw fewn i linell fel petai. Yn aml iawn, unwaith maen nhw wedi gwneud hynna, fel hyn fydd y drifen yn dyfe fwy na dim. Fwy na heb ta dylen ni weid, yn dyfe, yn aml iawn, ti'n iawn. Ond falle mewn dosbarth fan hyn, dosbarth mor agos. Drych ar ddwy na, falle ni weld. Twyd, le wyt ti'n gwahaniaethu rhwng y ddwy yna? Lle bod chydig mwy o led ar yr heifer ar y chwith, ond boes, mae'n ddosbarth arbennig yn dywe. Odi. A mae lawer hefyd pan mae'r beirniad yn y siawr yr nifel. Siwt mae'r nifel na'n teimlo ac yn swmpo. A cofiwch nawr bod is-bencampwr y ffair eia llynedd yn y dosbarth yma, y perchenog hynny yw, dim yr anifel. Dyna ni yn y canol fyna Richard Wright. Oedd e'n is-bencampwr gyda'r bystach Wee Jimmy yma llynedd. Yr heifer sydd ag eleni, a mae hi yn glamp o heifer, yr un yn y canol, a dwi'n meddwl bod nhw'n gofyn i nhw newid safle, odyn. Richard Wright yn tynnu'r heifer sydd ag eleni fyny un, a fel hyn fydd i tybed angharad. Gesio fod. Wedyn ni bod ni'n agosau at benderfyniad. Heifer o iddo Mr Colin Harris, sydd agosato ni fan hyn nawr rhif 11. Rhif 14 wedyn Richard Wright a Glangwden Nicola. A mae Arwyn, dwi'n meddwl, wedi gwneud i benderfyniad do wir. Heifer o iddo Mr Colin Harris, Landgate Norrell, yn cipio dosbarth cynta yr Heifrod Limousin. Llonggorchiadau mor iawn iddo fe yn llawn iddi Robert gynta. Odi, yn bendant. Mae'n heither arbennig. Arbennig iawn. Fe sy'n sgwrsio tybod gyda rhai o'r Albanwyr sydd wedi teithio lawr, mae'n braf i weld gymaint ohonyn nhw yn y ffair ei eleni eto. Ac o'n nhw'n gweud, mewn dosbarthiadau mor agos a hyn, yn aml iawn mi fydd y beirniad yn edrych ar y pen i weld pwy sydd yn tynnu'r sylw, edrych i lyged yr anifeiliaid, achos fel o ti gweud, maen nhw'n chwilio am ben bach sweet hefyd yn dyn nhw mewn ffair fel hyn. Ac yn sicr i ni wedi gweld hynna gyda'r pencampwr yn y dosbarth yma. Richard Wright yn ail, dyna fe. Gwen ar y wyneb yn fodlon iawn ag arad. Oren. Mae carden yn y ffair eia yn meddwl lot i sawl person. Ie, bos, ac on i bai. A mae'r safon mor uchel a hyn. Sym ots beth yw'r lliw mewn ffordd. Nagos. Mae'n gatre a charden a roset sydd yn bwysig. A dyna ni, pencampwr dosbarth cynta y Gwartheg Limousin.